Ajá. Bueno, es algo que es, acá es típico, pues siempre ha hecho... Aquí en Montalbán. Diga, sí, pues. bueno, siempre ha hecho algo que se ha llevado... En tradición. Sí, año por año, pues. ¿Qué es lo que se lleva año por año? Lo que es esto, pues, la tradición de quemar la fogata. En los días 24. ¿Y el 31 no se hace el mismo procedimiento? Si uno puede hacerlo, lo hace, ¿viste? Yo no me quería agarrar con vera la caraja, ¿no? A ver si agarramos con esta mesita. Me está agarrando. Vamos a ver aquí. Sigue hablando que está tomando la película. Ah, bueno, eso es lo que estamos hablando, ¿no? Se hace por tradición. Ajá, pero ¿cada cuánto? ¿Es anual cada 24 y 31 de diciembre? Ajá. Siempre los 24. 24. Ajá. ¿Y 31 lo quién hace. inventó la fogata? Esa tradición, ¿quién la inventó? Bueno, esa es inventada por los mismos, la gente que acampaban acá, que acampan acá, uno mismo. ¿Y cuántos años tiene ya la tradición? Eso tiene como 30, 40 años. Ay,